Nyuma ya akari baria batumaira barabara ya Karie Full Gospel gukurukira Kiolo, kwa Ndatha mwanka kwa Gatuma, iria iri wandi ya Akithi ward Tigania West, kwithirwa bakiambiriria kurimirwa barabara iji, ni bethiritwe bakiumira na kwonania gikeno kiao kiri ngavana wa kaunti ya Meru, mukathe Bishop Kawira Mwangaza, aria nkuruki bombite kwithirwa bakimeneria anene MCA wa ntere iji, uria wijikene ta Mwenda Ithili, nontu bwa kwithirwa agita ntere iu na kuringwa mbicha na tractor iria ikurima barabara iji, na nkuruki kwithirwa akiairia akari ba ntere iji no kuthondeka barabara iji, na ni barabara iria itombite kwithirwa igikirwa kiri mbajeti ya mwaka jwa 2023 mwanka mwaka jwa 2024. Riitwa mbitawa David Mberia, ndi mukari o Karie. Mbuite ibwea nontu barabara ii buria twabwithirua ti MCA abwithitie, na ndienda kwira antu ba Karie, thaa iria tureterwa maendeleo, twatua kuruya na mbi na maendeleo. Muntu atua kubwithagia micemanio ekie kiundurune, atua kuanua wita atia? Nararie mucemanio, eye atonie barabara iria etite atia, abaterie kwinja, lakini barabara tukorikia kumea ni au, ni amama. Uringaringeni mpi nontu bwa mantu jariku? Na twauga mama miaka 10, nontu barabara ii, baatu twatwire kwaruka marinyene, lakini thaa ii twareterwa tractor, tukona inya rori ni wita atia? Ni kwia. Indi muntu atua kurwa mama, akarwa na maendeleo. Kaende, kaende, kabati, kabati. Na runene, Kaithia natwitire, atwira, ambira macini nite barabarene na bwe tuka launch barabara. Na tractor ine iria antu abera tractor inde ya nyori, yauma obicine ya ngavana Kawira, nuone nkira mburetira. Na bukiakurukirira ndusa iringi antu ba Karie, butathirwa thina cienu. Itwaringaringire mpi, turawirirua Doctor Kaethia, nontu bwa utura ndusa yumite ki ngavana Kawira. Batwi ni twonere ni bwea antu ba Karie barona kwi njira itenjwa kuu ringi buru ya kanisa ya Full Gospel, na turwa ngavana numwe nendete Karie. Ontu mbiagwa mwekuru akiuga atiri, uti mwanda, wanda no mwongo. Kwou batwi ankinyite andu a Mithai kwa Ndatha. Barabara iriuma Kiolone, ikeira kwa Ndatha, yatura ara kwatuma junction ya barabara ya kuma Karie Market, itite KK junction. Kwou itukua ibwea na itukurombera mama ngavana. Geoffrey Muchena, ndwa Karie nture ii, ndwamia nontu bwa gucokia nkatho nontu bwa ngavana kuririkana antu ba Karie. Au ingwikumiria inya nontu bwa riitwa Ndatha, ini Ndatha. Ini Ndatha, na nontu biatuma mbua uu barabara ii, menya itwarira ya ura babaingi barikia kuua, tukuiboya nontu bwa mama kuririkana antu ba Karie. Na nontu bwa untu buu, ingucokia nkatho, tukuiboya nontu bwa mama kuturirikana, kuturirikana nontu barabara ii itiraitiraika. Antu ba Karie obuo ni iraitiraika? Into bionthe bireya, ngari nio iracokaira uu. Nkatho nontu mwekuru uu, family itona uturira, na ii itona uturira, batwi njira ni atwiki piu. Na nendire kinya thaa ii, El Nino irari kuo, antu ba Karie batirona uturira, na thaa ii endi itukua iboya kabisa, nukwona ilori ikwira barabarene, itukwona ngari ikii, itucokia nkatho. Bakiaria, maabithaa ba thirikari ya kaunti ya Meru batongeretwe ni munene Samaritan amwe na sub-county admin wa Tigania West, uria wijikene ta Daktari Kaithia, nibethiritwe bagitariria buria barabara iji yombire kwithirwa ikiambirirua kuthondekwa, na nkuruki bomba kwithirwa bakimeneria anene uria ni MCA wa ntere iji, Mwenda Ithili, nontu bwa kwithirwa agikinya ntere iji na kwairia akari ati niwe ombite kwithirwa akireta tractor iji ntere iu, untu buria nandi Kaithia ombite kwithirwa agitariria barabara iji itekiri kiri mbajeti, indi ni akari ba ntere iji bombire kwithirwa bakiumira na kuromba ngavana wa kaunti ya Meru, mukathe Bishop Kawira Mwangaza, kwithirwa akibarimira barabara iji mwaka juju. Mutegeri wa Mbaite TV na muthikiria wa redio yetu twendete mono ya Mbaite FM 90.1, kai 90.1. Turi mwena wa Kithi Ward, iri thiini wa Tigania West Sub-County, na iria tugutegera barabara ya opening of Karie Full Gospel kuvitukira Kioro kwa Ndathu, ela kwa Gatuma. Na nyuma yakwa nukwona ndusa iria kubwithia grand opening ya barabara irathuki, na ni nyuma ya mukathe ngavana gutuma chief officer, sub county admin na monitoring team kuja kuthikiria kiriro kia mwana o Karie. Na nio ngavana etikirie, auga kiriro, akuigua kiriro kia mwana o Karie, ni bathondekerwe barabara iu, ikenda babota kumitumira na urahisi. Ikenda nthaka cietu cia bodaboda ciita bwega, antu baba kumiria Amukui bakwenda kumiria irio biao, Ntiba, na ntura ino cionthe ciirigirite uu. Ta thaa ino nukwona ndi ya maketha. Kwogu barabara ii ikamatethia mono, na tukiugaga mukathe ngavana ni wa kwigua na kuthikira, na ati mwana o kiu au wa mugongo. Kambuge uu, muntu narite ngugi iria iri yeke, ugatonyera ngugi cia mutongeria fulani, lakini mwana o Mumiru ako macho kuangalia nu muriti ngugi. Ta riu matunda mokwona ma barabara ii ni kuringana na uria aturi na akari baringire mukathe ngavana kura. Na maya nimo matunda tukwenda, hii ndio kelele tunataka. Kelele zingine tutapiga 2027. Na tugite as a monitoring team, tugatigira tukumonia barabara cionthe iria ngavana akubwithia. Ni gwetire into history that gutikaroge na several kana various road again. Nandi twendagira nontu wa specific, ina BQs, ina work plan, tukamwira barabara yatumira mbia ing'ana, ina transparency and accountability. Serikali ya mama ni ya uwazi. Kwou, baba gwita bakiugaga ciitia cia nyama, ni merikire na mae gavana kanya kenda akinyaniria manifesto eke bwea. 2027 yakinya, tugacoka kuromba muringo wa kura, ikenda nandi bamaka, nibo bena kura. Ka ngwenda kuuga ituwiritwe na inya sana, ningwe ngavana Kawira Mwangaza iria akurita ndene Tigania West. Ndina tractor imwe imwe, tractor ithanthatu iria ikwinja ndene guntu kuu. Muno muno barabara cia kundusi, na kinya ngirinda iria ikwithithia atite ngirinda iili na ndusa inya. Na inkwenda kwira ngavana wetu ibwega sana nontu na kurita ngugi injega na nkuruki, kando na barabara iria ciekiri mbanjetine, ira arekirite mbanjetine nikenda atwinjira, ira antu bamuromba ndene micemanio yawe, ira ethera akibwithia ndene ya Tigania West. Inkwona kinya ngavana anagwita na kuthikirira kiriro kia antu, na yaaturirua ari ara bukwona tractor ii ikwinja barabara ii. Barabara iruma Karie Full Gospel, ikainamira ntura itawa Kiolo, kenda inamira aturi kwa Ndatha, yatura kwa Tuma. Kiria nkwenda kwira antu ba Karie, bakarie into bio na ngugi yoo itikiokinyangwa, nontu kwira antu batikurita ngugi, na banekeri kura batikurita ngugi, ngugi yoo ni kwia ukinyanga iria iriti, kana kwia gwitia tractor na wichomane na ngugi iti cio. Ka nkwenda kwira MCA wa Akithi Mwenda Ithili, kinya ukorua na barabara ii buria yeyaire, kana buria yambiririe kwinjwa, utimenya. Riu inkwona ukiia barabarene iu, waichomana na kiraita, waringwa mbicha, weta kuua iwe ukwinjithia barabara ii. Uu ni urongo, wi muntu unyuite muuma, na muntu uri ndene ya assembly utongoretie antu. Uu mheshimiwa, iwate, nontu jau ti mantu amega ukuthithia. Barabara iu ti no ikuhusisha kinya kanini. Barabara iria ntiikiri mbanjetine ndene ya Kithi ni barabara esaindie kwa Kitheo imwe, Ntiba ingi, saindi ya Karie kwina barabara imwe, na saindi ya Mukila ya Mweronkanga kwina barabara ingi. Iu no tuwe barabara iu icio cieani kuuma rutere rwa county i ngavana, na icio ikwinjwa thaa ii ndene ya itura ria Kithi. Lakini barabara ii turungamia ni antu bongwa barombere, uu uti no Mwenda Ithili ukuuma. Uu riria upost na aria mitandaone ukauga nukwinjithia barabara ii, ni urongo kurongwa, na ndi sub county administrator wa Tigania West, ka nkua mheshimiwa Mwenda Ithili i murongo. Nontu kinya barabara ii iti mbanjetine, barabara ii itatali, barabara ii ni antu barombere bongwa, na tweya tubwithia mucemanio wa public participation kwa Kaima, kenda ikuruka, riu yambiriria kwinjwa. Uu nkwenda kwira ngavana wetu ibu bwega sana, ukiaga kumakua ni mantu jaya kwendelea, na antu baba kwaria na ntere, na ingwitikia mantu jaeta bubwega. So, Mwenda Ithili, wina budget ya milioni 36, iria unenkeri ngavana Kawira Mwangaza wita gwitira antu ba Kithi ngui. Icio wani kwia thaa ii wabatariria imwe kwa imwe, ngui iria wabaritira, ti kwia, we uithite milioni 36 kiondone, ugia kwona ngugi iria irambiririe Kawira Mwangaza, riu endi nawe ugia kwichia manene ukiringa wa mbicha watuma mitandao na kuria ukuthithia. Ukia kwona ukithithia untu ya bu, waichia manene na ngugi utari kiri iyo, na wina mbecha ciaku milioni 36. Niko kwenda utwira turi antu bakarie mbecha inyingi ukaitha, ukare, alafu wiye wichie umanene na ngugi iria iruti ngavana Kawira Mwangaza, alafu au mbecha cietu ciurire au nontu ukauga mbecha iu kana ngugi iu iruti na mbecha o iria unenkeri. So, mheshimiwa, tukethira tutegerete na inya mono, tutakuangalia na nchicho, na twakutegera na njira cionthe, nontu turi antu ba kithii, itukwenda kumenya o chiringi iria yonthe unenkeri ingui mbi irutite. So far so good, MCA bangi bakwelesa antu ngui iria betite kuritira antu boo, lakini uwe wia wichithite, wia micemanio ni watura yakwa wingaingi, utienda kurobwithia mucemanio wira antu exactly nara mbecha ii igaita milioni 36 iria unenkeri i ngavana Kawira Mwangaza cia mwaka yu turungami thaa ii, 2024, 2025. So, antu ba kithii baweterete na ibakwenda kumenya pesa yako milioni 36 ina waikia kana ingui mbi wabaritira nacio. Kuuma Kitheo mwanka guntu kugwitwa Mundakine, side cia Akithii, kenda Akithii yonthe ithira yonete maendeleo. So, urongo buu kurongwa ukia gwichia umanene na ngui cia Kawira Mwangaza, utirombete barabara, itorombe kuuiye nio ikwinjwa thaa ii kaithio rombere na antu ba Karii, na nio ikwinjwa thaa ii, iukwona tractor iri ekuuma Karii Full Gospel, kulugirira Kiolo, mwanka watuma. So, utina ngui kinya iriku ndene ya barabara ii.